Untuk menampilkan pesan, pada bagian bawah stroke, seperti ucapan terima kasih, pertama, pilih menu data manage, lalu tekan enter. Kemudian, pilih menu reset tail program, lalu tekan enter. Terdapat 4 line atau baris yang dapat diisi sesuai kebutuhan. Pilih line pertama, lalu tekan enter. Ketik pesan yang diinginkan, misalnya, terima kasih. Lalu, tekan enter. Jika sudah selesai memasukkan data yang diinginkan, tekan tombol save, lalu tekan enter. Pilih yes dengan menggunakan tombol enter. Untuk